¿Cree usted descabellada? Ya no. Chana Carela. Chana Carela. Esto, para la chana, esto la verdad. Es que ahora es mi Carela, mi la que me estoy allá. Ya, tú, ya, tenés aquí. Carela, que carela. Carela, que no sé. Está, que esté. अब इसमें चाम मार पानी देंगे क्या होगा चावल का मार पानी थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा इससे लेकिन खाने में मजा भी होगा चावल तो बन गया बन गया।